Buru babi. Buru babi jan sampai lupo lai. Buru jan. Tembak lada tu. Tadi kamari pada kurang sehat, tak lemak. Tembak lada. Sakali lagi. Kuning ni nak cocok make apo nak. Iyo, awak dalam pandai. Ka buka surau di Talang ka, Bang? Oh, iyo, cocok, cocok, cocok. Yang tu tadi, Bang. Tapi pameran telepon nak patang. Yang tu kalian tu. Makasih, Mak. Makasih, Mak. Iyolah. Oh, selamat datang untuk DJ Piki Topel, anak Mak Ijui. Anak Ijui sekolah. Bang. Tagak lah, Bang. Itu ah, tagak. Di ateh, imbau lah, bawa piayang tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awak ka malelang lapiak ayam kini, eh. Tolong panitia. Bawa kamari lapiak ayam tu dari panitia. Jan dibaco ka kapalo lah. Kapalo lah, Bang. Panitia, bawa kamari lapiak ayam tu, eh. Tolong, saudara Nafi, Anggi, tolong bawa lapiak ayam. Boleh aman ke rumah, ke rumah sana ni. Mari, ada. Buka lu. Pompa sandal apa ni? Api ayam dulu. Minta tolong awak samo, Kak. Tolong pagang api ayam, ya. Baduo, sasorang. Baduo kok salasai. Ah, lah, bako datang sasorang, eh. Oh, bedo. Oh, ya, lah, Bang. Ah, awak mulai lelang api ayam lai. Sumbangan. Api ayam dari Ah, jangan sampai lah. Taruh api kawan. Ko lampi dah, ko lah sini. Api ayam dari Pak Jorong. Kalau sakali lai, pokok itu kawan. Badaruak lai. Banyaknyo lai. Dari mano mulai kini, Kak? Sumbangan api ayam dari Bapak Jorong Bungo Harum. Siapo tawar partamo? Tawar partamo. Ai, Piki. Bako ulah-ulah acara den. Ndak ado ulah den. Nah, nah, nah. Mano? Pihak sabuik je jaleh kami, Mar. Dari muko pentas 50. Pandai Mak Imar, Mak Imar. Pihak izin ka, pihak izin kakak lah. Lai buliah kalah dek kak, kalau ndak buliah, ndak tarimo.